Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni minggunta sadari on, i ma minggu palimahon dung Trinitatis, laos paborhathon amanta pandita Pantas Manalu mamasuki masa pensiun. Jala laos ojakhononta muse pandita resort na imbaru di huria on, i ma amanta pandita Halomoan Siahaan. Alani i hujaha ma hata ni Debata di hita sian Rom bindu 7 ayat 15 ro di 25. Alai mulai ayat 14 ma hujaha. Rom bindu 7, 14 sahat ro di 25. Songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Ai taboto do partondion do patik i. Alai pardaging do anggo ahu jala targadis tu gomgoman ni dosa. Ai ndang hutolopi na hubahen i, ai na huhagigihon i, i do huula, ndada na huhalomohon i. Alai ia huula na so hinalomohon ni rohangku, na manolopi ma ahu di hinadenggan ni patik i. Asa ndada ahu na mangulahonsa, tung dosa i do na mangingani ahu. Ai huboto do ndang adong na denggan maringanan di bagasan ahu, mandok di bagasan dagingku. Ia hagioton dapot do nian di ahu, alai ndang dapot anggo na patupahon na denggan. Ai ndada huula na denggan na pinarhagiot ni rohangku na roa i, na so huhalomohon i, i do huula. Alai molo huula na so nihalomohon ni rohangku, ndang apala ahu mangulasa, dosa i do tahe na maringanan di bagasan ahu. Asa jumpang ahu songon aturan, na roa do dapot ahu di ahu, nang pe dipangido rohangku mangulahon na denggan. Ai di halak so jolma parbagasan na di ahu do nian patik ni Debata. Alai huida do patik na asing di bagasan angka ruas ni dagingku, na marmusu dompak patik na di bagasan rohangku. Gabe dipatunduk do ahu tu gomgoman ni patik ni dosa na di bagasan ruas ni dagingku. Oe ahu jolma na dangol on, ise ma paluahon ahu sian pamatang hamatean on? Mauliate ma hudok tu Debata marhitehite Jesus Kristus Tuhanta i. Dibahen i ahu sandiri mangoloi patik ni Debata di bagasan rohangku. Alai mangihuthon daging i, patik ni dosa i do huoloi. I ma sahatna. Hamu angka dongan, adong do dua sikap manang pangalaho na sai torus saling tarik-menarik di bagasan dirinta be. Dia ma i? Mangulahon na denggan dohot mangulahon na jahat. Toho do? I do torus marsiadu. Diri ni jolma i pe pertemuan antara yang baik dan pertemuan antara yang buruk. Ndang adong jolma na singkop. Alai sai adong do hahurangan di diri ni halak, alai adong do tong na tingkos disi. Alai dalam bersikap jotjot do i torus masitarihan. Saya tahu apa yang baik, saya tahu apa itu yang jahat. Alai jotjot do on saling tarik-menarik i bagasan ngolungku. Anggo tingki normal do marminggu songon on, mura do dohonon i, anggo ahu daong bah, haburjuon i ma di ahu. Ise ma na juk rohana na sogotan tu amanta? Boha, boi dope tabo senyum? Eta ma marminggu. Parjolo ma ho, ro pe ahu sapudi, tor inna nama. Iboto imana do sala i. Alai terkadang gabe dialo do na denggan i, ala ni hagiot nangkiningan i. Alani boha do hita torus mendinamisir ngolu, asa boi ahu menentukan sikap yang terbaik dalam segala hal. Tabereng ma jo nuaeng da. Molo tabereng ma jo sian istilah Alkitab, hidup dalam daging dan hidup dalam roh. Dia ma ngolu na hidup dalam roh? Galatia 5 ayat 22. Alai angka on do parbue ni Tondi. Holong dohot las ni roha. Ingot da? Holong dohot las ni roha. Dame dohot lambas ni roha. Habasaron, habasaon, haporseaon, halambohon, dohot hatomanon. On ma ulaon haburjuon. On ma ulaon na denggan. On ma ulaon na di bagasan Tondi. On ma na ingkon siulaon ni halak na porsea. Alai dia ma sipasidingon i? Hidup dalam daging, didok di Galatia 5 ayat 19 tu 21. Alai tandap do parmulaan ni daging i. I ma parmainanon, hahodaron, pargadombuson, manang bahasa Indonesia na agak maol bahasa Batak on. Perbuatan daging telah nyata, percabulan, kecemaran, nafsu, hasipelebeguon, hadatuon, parmusumusuon, parbadabadaan, pangiburuon, rimasrimas, pargutugutuon, parsalisian, bunubunu, parmabuhon, haormuson, jala angka na suman tusi. Abe, antong husungkun ma ho nuaeng. Dia ma na jotjot mangolu? Parbue ni Tondi i do manang parbue ni daging i? Nah, tates. Molo masa ma juk ni roha, boi dope torus mangolu di bagasan holong ni roha? Manang naung sahat do tu parmusuon? Molo hudok do mangolu di bagasan Tondi ni Debata ahu, jaminan dan kenyataan realitas hidup saya, apapun yang terjadi, cinta harus terus terlihat. Ba boi dope? On ma jo punguan i na sinungkun. Boi do torus marende, juk ni roha torus isi? Asa tabereng. Boi do tangiang torus marsitoltol tu Debata? Alai holan ro boru Manurung tu lambungmi na so lomo roham mamereng, marhua ma nuaeng on tu sono. Hatop do digoda. Alai hudok nangkin, saya hidup dalam roh. Boha angka amang dohot inang, siapa di sini pengantin baru? Saya tahu permasalahan semakin banyak. Apakah cintamu semakin meluap kepada suamimu atau sudah semakin berkurang? Daong amang, so huantusi be, ndang songon hian on hutanda on. Ba taon ma. Ai ho do mamillit i. Molo holan na menuntut do, tidak akan bisa apa-apa. Dungkon i, dame do manang na parbadabadaan? Dia do? Antong jalang ma sonari. Ai sipata na manjalang on pe hudok ma tu hamuna, ukuran ni roha do. Molo tingki isi roha, i nama panjalang niba. Amang o, amang, masihol ahu mamereng ho, inna sude i umma i. Alai holan adong juk ni roha, aha ma? Toe ma da, ndang sude ma hita masijalangan. Ai kan i tor hebat do. Anggo nangkiningan di tingki pasrah dohot Tuhan i, anggo komitmen tinggi do, ingkon pardame ahu di bagasan ngolungku. Na mangihut, halambohon do manang na rimasrimas? Boha, na on ma tu angka inanta on. Piga hali ma ho saehonna merepet songgak-songgak i jabu, holan ala ni juk ni roham. Anggo i jabu sambil marselfie boi do ho mengkelengkel i luar. Alai sahat i jabu sude sala tuannami. Ate, angka kurama on ma jo bah. Anggo parendeon i nangkin nga mallasak be. Boha do? Ate, amanta ni ise ma nuaeng na dison? Muba do amanta on dungkon marende di jabu? Adong mandokkon daong i da, sai lu siamun do, sai lu siamun. Ba i ma. Nga dokkon anggo konsep berpikir on naeng tabo do. Alai ketika ada permasalahan dalam hidup, boi ma gabe bergeser. Haporseaon do manang na sipelebeguon? Di tingki tabo do ba na taboan na mar-HKBP on. Alai holan adong parsoalan, pinda nama ahu bah. Ba pinda ho, ba pola parsoalan. Asal ma tong ho gabe Kristen. Alai molo margeser ro sian haporseaonmu gabe sipelebegu, i do na bahaya. Asal ma punguan inangmu ndang pinda tu punguan ama, ate jaloonmu? Kan i do na bergeser. Alani boha do ahu manjaga i? Las ni roha do manang na juk ni roha? Hatop alusi hamuna da. Las do rohamu paborhathon pandita manang Manalu manang na juk roha? Ai ma nga satonga hami mangalusi be sai na ibaen. Asa bereng hamu hatop do i. Ketika ada tersimpan sesuatu dalam hati saya, itulah yang meluap. Molo las ni roha do i, i ma tabona hulala. Alai molo adong na gitik, unang ma halak na asing, na i lambungkon pe boi do huhasogohon. Alani bagaimana kita mengontrol diri dalam kualitas na songon i. Jala i do na naeng paingoton ni apostel Paulus marhite jamitanta sadari on. Boha do hita manjaga i? Alai ba ro ma hata na somal i. Ai ba boha do baenon amang pandita nami, portibi dope on. Ba ise mandokkon surgo? Anggo nga surgo tahatai nga selesai be. Hamatean do parhitean laho mandapothon. Jadi molo ndang portibi on be hatamu be nga selesai be. Bah, tarselesaihon ma. Daong, masih terus ini berjalan. Oleh karena itu saya tidak mau mengatakan portibi dope on. Tapi justru di tengah-tengah dunia ini, saya harus menyatakan identitas saya, siapa saya yang sebenarnya. Alani marhaporseaon ndang boi holan di hata. Marhaporseaon ingkon sahat do i mewujud dalam sikap dan tindakan sehari-hari. Amin. Hamu ma jo parmampang i, ndang hea hita pajumpang. Boha, masihol do ho mamereng ahu? Ai terkadang kan ala marga Manurung, boru Manurung do ibana, amang, amongku do i, kan alani on do. Alai boha do torus kualitas ni ngolu i, apapun yang terjadi, karena ini ada pertemuan di dalam Tuhan, maka setiap perjumpaan di dalam Tuhan adalah perjumpaan yang mendatangkan sukacita dalam kondisi apapun. Alani molo tahatai patik ni Debata, ro ma muse halak mandokkon, tole ma amang pandita nami, aturan i pe laos dilanggarhon do i. Lalu di mana sikap kita hidup ini? Alani boha do hita barani patuduhon sikap na dumenggan di bagasan ngolu on? Apapun yang terjadi, saya tidak tergantung suasana, saya tidak tergantung dengan kata-kata orang, tapi saya tergantung dengan sikap dan keputusan iman saya. Amin. Ba i do tong da, molo sai ro pe hamu birong pandita on ninna hamu, bah, aha parsoalanku isi. Anggo di bagasan rohangku hitam manis do ahu. Ate ndang i amang? Boha? I tor susah ma ho alani hata ni halak. Pede tung da. Ai nantoari da ba, holan hona ma i hata-hata i jolma i pasaran i da, ba rohana isi berarti terkenal ahu. Anggo so adong do na sihatanna di ahu ndang hataanna ahu i. Alai hujamin ma, molo dihatai jolma ahu, pasti karena perbuatan yang baik. Unang alani haluaon antong. Jala on do na martongtang di diri ni Paulus. Dia do? Ai na huulahon i, ndang na huhalomohon. Dosa i do na mangait ninna ibana ba. Alani do molo ro turpukta on, tema ni mingguta on mandokkon, bagaimana kita bersikap manghalomohon hata dohot patik ni Debata. Songon ende ni punguan i na on nangkiningan i ma. Hata ni Jahowa hot do i ro di salelenglelengna. Unang ganggu ho disi. I ma tio baen sinjatami. Nga be, tu hamu ma jo na mangendehon i. Hata ni Jahowa hot do i. Unang ganggu roham disi. Mangolu ma ho disi. Amen. Sotung adong holsoan annon da. Sotung adong mabiar. Karena saya yakin firman Tuhan yang mengatakan bahwa hidup saya adalah hidup yang ada dalam penyertaan Tuhan yang sungguh-sungguh. Antong mardalan ma ahu di dinamisasi ni ngolu na songon i. Ba tu amanta pandita Manalu on pe on ma tapasahat ate. Saonari nga mulai tarontohon on nuaeng. Ai nangkiningan mandokkon hatana parpudi ibana nga parmisi. Boi dope tahe ahu mangatur sadari on ninna ibana tong do tidak ba. Ai ndang hinata satongkin nai nama tong. Alai hudok ma, hot do hata ni Jahowa ro di salelenglelengna. Unang ganggu roham disi. Anggo punguan i na on annon taruhononna do ho tu jabu masa pensiunmi. Kan ndang adong boi marahai nuaeng. Ai boi ho tabaku haburjuonmuna. Haburjuon ni halak na porsea ndada haburjuon ala na mamereng hajolmaon i, alai haburjuon ala ni haporseaon. Alani manang aha pe hudok anggo di haporseaonmu do ho mardalan, torus do hita tabo. Torus do hita tabo marjumpang dohot masiparengkelan. Ndang adong da boi mangganggu i. Antong dia ma siulaonta hombar tu turpuk on? Molo toho do hita halak na mangkangoluhon hata ni Debata. Ai do, sai tong adong mondok-ondok na i amang, i amang, ninna rohangku. Ai antat jo. Ah, memang au sai dohononku do, di gareja on do na tuba modom. Bereng ma. Satongkin pe intor modom, sinok intor puas. Ndang hot ise na mondok-ondok, papodom ma jo satongkin, papodom. Hupaima hami pe ho. Na, tapaulak ma tuson, berarti ndang mondok-ondok be. Na parjolo hombar tu turpuk on, pasiding ma nasa dosa sian bagasan ngolum. Apa be? Sabotulna holan on pe hudok nga sae. Pasiding ma nasa dosa sian ngolum. Aha pe na masa, songon dia pe borat ni ngolum, di mana pun orang percaya berada, kita harus berani memutus hubungan kita dengan segala bentuk-bentuk kedagingan dan dosa. Saonari, molo nga iboto ho dosa, tinggalhon. Molo nga iboto ho na sala, orom. Molo nga diboto ho ndang sidohonon i, unang dok. Ibaen na ro halak Batak jolo nidilat. Asa nidok hata. Sipata olo do hita terpancing, kawan. Jolma do na mamohopi, ah, memang portibi on pe songon i do. So na las rohana molo kompak hamu na dua. Luluanna do dalan, boha manega i. Alani boha do hita di bagasan ngolu on mampu menahan diri. I do umbahen na dibereng hamuna si Paulus on. On do na berkecamuk di dirina. Dia jujur mengatakan itu. Ndang hutolopi na hubaen i. Ai na huhagigihon i, laos i do na huula. Asa ndada au mangulahon i, tung dosa na mangingani au i do. Bereng hamu jelasna, na huula i, ndang na huhalomohon i. Alai na so huhalomohon i do. Ise ma mambaen i? Dosa yang ada dalam diri saya. Asa mura taantusi on. Bereng hamu do tahe angka binatang buas na dibaen gabe hiburan di angka sirkus i. Singa do i, gajah do i, ulok do i, itu binatang buas. Alai bereng hamuna ma, mago do kebuasanna i di tonga-tonga ni pertunjukan i alani pawangna i. Manang aha do tahe goar ni monyet i, na ibaenna i marsepeda-sepeda. Ai dia adong monyet malo marsepeda? Ndang selera ni monyet marsepeda. Jala ndang selera ni singa mangalompati api. Selera ni ise do i? Selera ni pawangna i. Saonari mulak ma tu dirim. Selera ni ise ma na niulahonmi? Diboto ho do mambedahon na denggan dohot na roa? Alai na jotjot diulahon ho na dia ma? Antong selera ni ise na niulami? I ma. Antong ise ma ho? I ma. Jadi ho do mambaen ho na songon i. Nga iboto ho sala, diulahon ho. Nga iboto ho ingkon hansit rohana, boasa dohononmu? Ai kan on do hansit. Ai adong do jolma, molo nidokkon, ih, momok nga i ho molo ningon. Na juta rohana. Ba unang do. Boi do pillitonmu bahasa na asing tusi. Na godangan jolma na mokmok da ba, alai ho ma na mumbagan hubere. Angka holan mamoles do. Ai godang ma nuaeng anggo di bagasan do ngolu on, laos boha i do ho burju marminggu, anggo dosa i torus do mangintip. Wah, adong do sibolis di gareja on. Hatop bereng, i lambungmi do ibana nuaeng. Alai unang donganmu bereng. Na naeng dohononku torus do i, i do umbahen na ro 1 Petrus 5 ayat 8 mandok. Sadarlah dan berjaga-jagalah. Lawanmu si iblis berjalan berkeliling sama seperti singa yang mengaum-aum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Jadi sibolis i torus do i mardalani. Ereng ma tu jabu pe ro do i annon. Holan i ise siallangonna i jabu i do. Bah, ho ma i altuk. Antong ise na mangulahon dosa, i ma jolma naung nialtuk ni sibolis i. Bah, tapaso ma. Ingkon tapaso. Ai olo do ndang i rohangku na huula i. Alai ala ni dosa na mangonggop na tinggal di bagasan ngolungki, gabe i ma hupaolo-oloi. Sarupa do i marlayang-layang. Molo marlayang-layang ho, lam ombo ma baen layang-layangmi. Manang na manungkik ibana, manang na tu ginjang, manang na tu samping, ho do manontuhon. Saonari ise ma mangontrol ngolum? Ingkon barani au mandok, yang mengontrol kehidupan saya ini harus Tuhan. Ndang dosa, ndang hagiot ni portibi, ndang sibolis. Jadi bereng hamu ma jolma na parjolo i. Kan sadia tabo ma halak i di Porlak Eden i. Alai bereng ma memang na maloan sibolis on. Ai molo dipangan ho parbue ni hau na di parsitongaan ni porlak i, botoonmu ma na denggan dohot na roa, jala tudos ma ho tu Debata. Tawaran surgawi do, kawan. Lambok. Nga male ho rap dohot ahu. Baen ma batu on gabe sipanganon. Lalu bereng ho ma buti, diboan ibana tu punsu ni dolok i. Bereng ma sude. Tatap ma hinaulina i. Molo olo ho marsomba tu ahu, lehononku ma i tu ho. I do umbahen na tingkos do hata ni halak Batak. Lamot-lamot hata ni jolma, risi-risi hata ni begu. Tabalik ute? Lamot-lamot hata ni begu, risi-risi hata ni jolma. Ahu ndang huboto. Ahu tumagon do tumpol hudok. Ndang huboto marhata buni. Adong do jolma, ih, kasihannya aku lah. Antong baen ma jo sian ho, ndang antong songon i na mandok do ahu, ama. Iya ma. Ibaen hati-hati. Beriman itu bukanlah beriman karena kata-kata, tapi beriman itu adalah beriman di dalam sikap dan perbuatan sehari-hari. Alani na sijaga dirina be do hita. Kalau saya itu dosa dan kelemahan membuat orang berduka, saya harus hentikan untuk tidak mengatakan itu. Unang loas marsiadu, jala hamonangkon. I do umbahen na bereng hamu nama si Paulus on, pintor ninna ibana do. Celakalah aku. Boha? Sahat dope ho tu hata-hata on. Aku manusia celaka. Bahasa Batak, oi, ahu jolma na dangol on. Sebenarnya dalam bahasa Inggris yang lebih hebat dia, miserable. Miserable itu adalah menderita, kacau, tidak berguna. Apalagi molo didokkon miserable man, lapatan ni jolma na paling malang. Jadi didokkon si Paulus ma, ala songon i dibereng ibana marsiadu, dosa i na menguasai. Ahu ma jolma na paling malang. Ahu ma jolma na paling tidak bisa diandalkan apa-apa. Ahu ma jolma na paling menderita. Boha, sahat dope nuaeng hita, sahat tu pangalaho na songon i. Ini orang muda ini. Pernahkah enggak kau merasa malang ketika orang tuamu kau permalukan? Ai naposo pe kan so haposan be on. Ai gabe on nama pasingothon omakna. So sadar on, pulsa pe sian amongmu nama. Sian amongmu dope. Mama itu harus bertobatlah. Weh, koma jorong, ama. Bangunlah sikapmu, kawan, menangkan kehidupanmu. Lebih bagus. Setiap dosa, setiap kelemahan, setiap kata-kata na hupakaluar, ingkon maila udan i. Alai husungkun ma jo hita nuaeng. Maila dope jolma margabus? I ma. Maila dope jolma pahatahata donganna? Ai ahu pe nangkin holan mulak sian on, holan ahu do hatamu. Asing-asing hata ni presisi ate. Alai molo pajumpang hita non, mengkel do ho. Horas amang, sudah rindu sama amang, nggak di YouTube aja kulihat, foto dulu lah. I ma molo pajumpang, na taboan. Alai holan di pudi. Ai boasa nangkin songon i hatam? Ah, antusi ma da boha. Na pasonangkon sonang rohana do ahu. Ai dia ma boi anggo na di roha on nga gota. Benne ma na songon i. Ndang boi halak na porsea, molo huboto itu dosa dan kesalahan, saya tidak mau lakukan. Di ahu minimal saya diam. Ai ndang boi patureonku ngolumuna, ndang boi paksaonku ngolumuna, hombar tu lomo ni rohangku. Minimal ndang tamba ahu arsakmu. Alani hupahoho. Boha, sepakat ma hita songon i? Asa unang adong ma siubit-ubitan. Holan lewat ibana ti. Inna. Manang i tor dibuat handphonena. Eh, lihat baju biru itu, udah lewat dia. Dialusi muse do antong, ih, jijik aku, inna muse ma, baen hamu ma. Sai tai do sude. I do umbahen na jago ni Paulus. Bagaimana dia mengalimatkan ini untuk mengingatkan kehidupan orang percaya di sepanjang zaman? Alani, bangun sikapmu marhite jamita on. Molo nga diboto dosa, hahurangan i, hagaleon i, hentikan. Jangan ikut terlibat di situ. Amin. Rap bertobat ma hita. Na paduahon, ulahon ma na denggan paboa naung tinobus ni Kristus ngolum. Ulahon ma na denggan paboa naung nitobus ni Kristus ngolum. Debata do siboan haluaon. Titik. Sahali nai hudok, Debata do siboan haluaon. Ndang boi patik mambaen haluaon. Alai holan Debata do, jala Paulus sandiri pe diakui ibana do i. Holan Jesus Kristus i do na tuk paluahon ibana. Patik, hukum Taurat tidak akan pernah membawa keselamatan. Asa halak naung pinalua ni Kristus, ingkon barani do i mangalo nasa hagiot ni dosa, jala satu utangna. Halak na pinalua ni Debata, di mana pun dia berada, kehadirannya harus kehadiran yang membawa kebaikan. Molo tangkas do naung dijalo ho na pinalua ni Debata do ho, sada na so boi malua sian ho, aha pe taho na masa, siulaonmu ingkon ulaon na denggan do. Amen. Alani, ndang sae holan tangiangkononmu. Jalang ma. Ndang sae holan dohononmu papombe roham, alai boan ma ibana gabe sada siparungkilon di bagasan ngolum, asa boi ibana rap malua dohot ho. Ahu ndang huboto da ingkon barani do di bagasan ngolunta, di bagasan ngolu on. Toho do, upa tinuhor ni dosa do hamatean. Alai satu hal yang harus kita bangun bersama adalah bagaimana dengan kehadiran kita bersama, kita saling membangun dan saling menguatkan dalam segala hal. Na so boi do pingkiran ni hajolmaon, ingkon rap pajumpang hita annon nian sude di surgo i. Bah, ai pardurian jaya do ho ale. I do hubereng ho na masa i marjamita isi do ho. Sugari nian boi songon i akrab ma. Hape didok ndang masitandaan be hita disi. Alai on do sihirimonta, bagaimana kita bisa menikmati itu dalam Tuhan. Alani i ingkon do barani ahu di bagasan ngolungku. Satu hal yang harus saya pertontonkan dalam kehidupan ini adalah kata-kata saya harus menjadi kata-kata yang menguatkan dalam segala keadaan. Kehadiran saya harus kehadiran yang memberi motivasi dan semangat kepada orang lain. Padao ma pangkataion yang merendahkan siapa pun. Asa tarida do kualitas ni haporseaon di hata. Asa tarida do kualitas ni panandaonmu di Debata di pambahenanmu. Asa tarida do kualitas ni parjumpanganmu dohot Debata marhite sikap, perilaku dohot pangalahom siganup ari. Ai adong do jolma mulai sian na hinan sampe sonari torus songon i pangalahona. Ai jolma na boha do nuaeng on ninna, ujungna ro ma, ai ndang be amang, anggo pangalahona i buan mate nama i. Seharusnya ini harus saya malu. Ndang ho tajujur be ma jo nuaeng. Lam tamba umurmu, lam tamba do burju. Unang pola halak tabereng. Lam tamba dilehon Debata ngolu on di ho. Boha boi do ipangke ho pertambahan ni ngolumi laho pature pangalahom. Iba na au terus terang ma, au ma preses na so mura manangihon hata-hata. Karena belum tentu itu keluar dari sukacita. Ai olo do na ala na so tangkas diboto ho persoalan. Alani bagaimana saya memfilter itu? Oleh karena itu saya tidak dipengaruhi oleh keadaan apa pun yang ada di sekeliling saya. Tapi sikap kebaikan saya adalah kebaikan berdasarkan iman saya yang terbaik. Jala santabi, na so boi paoruonku sangap ni jolma ala ni hata-hatangku. Na so boi bahenonku rendah ngolu ni halak na asing ala ni angka hata-hata na hupakaluar. Jelas do kualitas ni ngolungku. Yohanes 15 ayat 5. Akulah pokok anggur, dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam Aku, dan Aku di dalam dia, ia berbuah banyak. Sebab di luar Aku, kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Hape, husungkun ma nuaeng. Adong do hau na koring boi marparbuehon na denggan? Tidak mungkin. Sedangkan pohon yang lebat belum tentu berbuah banyak. Soal ketergantungan kepada pohon. Soal ketergantungan kepada akar. Soal akar, apakah akar itu menancap ke tanah yang subur atau tidak. I do persoalan. Alani molo hupastihon do ngolungku, saya ini adalah orang yang terus bergantung kepada pohon, Dan pohon itu terus menancap dalam dengan akarnya yang tajam, mencari sumber makanan kepada sumber makanan yang pasti. Saya yakin pertumbuhan saya adalah pertumbuhan yang baik dan pasti menghasilkan buah yang baik. Amin. Antong sipareso dirina be ma. Boha, aha ma parbue naung boi dipatuduhon ho i bagasan ngolum? Hata ni endenta i mandokkon nang mata, nang pat, nang pamangan, saluhutna do mardosa. Antong di dia ma kontrolna? Au ndang huboto, contoh on manang naung sering dibege hamu sian YouTube, alai on do contoh apala naung tabo di au. Sera-sera i. Bahasa Indonesianya bahal itu teh, babel lo. Babel nangka yang hanya sebentar, itu tidak pernah menjadi nangka. Tapi dia sebentar, tapi di kampung dulu, karena makanan nggak ada, ibu-ibu sering bikin ini, ditumbuk ini, dibikin cabe. Bayangkan, hidup hanya sebentar, tapi bisa dinikmati orang lain. Saonari tabereng ma, hamatean, ndang adong boi mangatur ise manang ise. Laos boha pe jagom mangatur hasehatonmu, molo nga didokkon Debata hamatean i, ro do i. Saonari bayangkon ma jo, nga gabe bangke hita. Aha ma dohonon ni Debata, aha ma dohonon ni jolma tu ho? Molo tingki mate ho annon. Tabayangkon be ma jo. Alai ba memang au dohononku do, anggo halak Batak molo tu na mate burju do. I do kan? Ai holan halak Batak do marsantabi tu na mate. Molo itaringoti na mate, santabi jabu on. Na burjuan hita tu na mate. Ala ni burjuna, holan i kubur saonari, ari patoluhon ro do annon na ibaen sipanganon i dapur. Alai, unang ma i na huhatai. Diringku ma. Molo mate au annon, aha ma dohonon ni jolma tu au? Boi do dohonon ni halak, na burju annon daba pandita mangatur on. Satutu ni situtu. Godang do tubu haporseaonku ibaen on. Inna on da do? Manang na sabalikna do? Selama pandita mangatur on ma pareses suda baen, dosangku lam tamba do. Ini bebas semua orang. Nga hudok, ndang adong boi membatasi, pasti akan datang. Boi do hata na denggan dan kata yang sejujurnya dikatakan tentang kehidupanmu atau tidak. Alani i hujamin, Tuhan, pangke ma ngolungku, lam pature ma au, asa sude hata dohot pambahenanku, ingkon hujamin, itu adalah buah yang terbaik yang bisa dinikmati semua orang. Amin. Taula ma i. Baru Epesus 4 ayat 29. Janganlah ada perkataan kotor keluar dari mulutmu. Tapi pakailah perkataan yang baik untuk membangun di mana perlu, supaya yang mendengarnya beroleh kasih karunia. Hata-hata i dijaga. Ba memang saonari ndang holan hata-hata be, nion. Tangan on jaga, unang asal iketik i on. Santabi da, tolong jo sude di angka ruas ni huria da, apalagi ruas ni HKBP, au dok. Jaga asal unang surathon na sinurathonmi. Molo jut ni roha do iantan, unang surathon. Alai ingkon hata pasu-pasu ma haluar disi. Tuhan memberkatimu. Amin. Biarlah Dia yang mengawal hidup kita. Boha, sala dohononmu non i tu halak na mambaen jut roham? Gok pasu-pasu ma ngolum da. Sai tamba ma rejekim. Alai sai tulus ni roha. Unang idokkon songon i, sai tamba ma rejekim. Alai bagasan rohana, parmatem ma da. Kan on do na bahaya. Alani i jaga be. Apalagi orang muda, tolonglah, tolong. Au sai hudok do on, jangan kata-katamu membuat orang tuamu ini semakin sedih. Au adong do pengalaman baru ro tu Jakarta on. Tinggal ma uda baen jabu ni parito on. Jadi, ai boha ma na ro sian hita kan. Ai Batak tembak langsung do au. Jadi, ro ma berengkon da boha. Apa si lu? Inna ibana ma tu au. Ai kejam ma bayon na rohangku da. Nasa i dope dakdanak. Amang, hira na habis hulala harga diriku sude. Alai dohononku berengku boha. Alai nga sanga mardeser buti. Amang inang roha. Jadi husungkun ma tu halak. Idokkon tu au songon on puang ningku, songon na gale do ulala. Tong ma kidan, pasomal-somal ma. Ndang holan dakdanak mandokkon lui Jakarta on, na so adong ingina pe tong do idok songon i. Ia puli ma jo rohangku. Baru dungkon i, hudok ma. Ai tong do bahasa Medan on. Ala laho ma tong iboto on da ba. Sana, pigi mandi, ningku. Pos do rohangku isi, ndang adong masalah. Mulak ma itongku sian pesta da ba, ijou ma au. Ai ito, ai na boha do ho ra idokkon ho tu berem on. Ai boha ho roha ningku. Mak, gimana sih tulang itu? Dibikin kami kayak anjing. Pigi mandi, inna tu au, inna be ma. Ai sala do huroha i ningku. Ai sala do ito, so ndang sidohonon tu dakdanak, apalagi tu dakdanak inna. Bah, satu-satu do hape inna rohangku gagas. Asa bereng hamuna, ibana dakdanak bisa melukai saya, saya pun sudah orang tua bisa melukai perasaan. Abe. Ba sijaga na ibana be ma bah. Ina ma. Boha baenon asa tabo. Ai sadia tabo ma i rohamuna, jumpang tu jabu nian ndang i do, sai tong masihol. Pajumpang dohot angka dakdanak, tong tabo. Anggo sitaonon i do, torus do adong i. Baen ma jo ise ma naung lansia ison. Ate na tua-tua. Dungkon lam lansia ho, tong do adong parsoalan i. Lam tamba sian parumaenna muse ro. Ai rimpu ibana do antong manambai semangatna dungkon ro parumaenna i. Hape laos i do bonsir i si mamago, amang o, hupasikolaon anakki, ripe mangaltup nama boru Manurung on, alai tangkang ni on ma inna, habis on i. Asa bereng hamu sai torus do adong. Jadi nga be amang pandita Manalu boha baenon, pensiun dohot pensiun tong adong parsoalan. Jadi torushon ma na pensiun on ningku ma bah. Na paduahon, na mangihut. Mateus 15 ayat 18. Tetapi apa yang keluar dari mulut berasal dari hati, itulah yang menajiskan orang. Amin. Oleh karena itu, belajarlah menyaring. Aha na ison ma tau i do dohononmu, sintua nami. Alani jaga ma on. Ai on pe hata-hata ni ruas on sipata. Bereng ma, laos ruasmon do na parjolo mangkatai ho. Ndang asing. Bereng sintuanta i anggo parhundul ni ari Mingguna i da ma mantap-mantap do. Na alani do sijaga na ibana be. Sian on, kok hujamin. Au sai hubuat contoh dison. Molo adong ma naeng ceret. Isina air putih. Hutuang ma. Boi do gabe kopi kaluar? Bah, sadia dalan i, air putih do isina. Ndang mungkin i gabe kopi, ndang mungkin gabe tuak. Alai tong do tes. Alani i na i bagasan rohami, pature-ture hian ma, asa na tabo kaluar. Abe, alani tu hamu angka na tua-tua, boha pe hatuaonmu, boha pe juk ni roham, jaga hata-hata. Kamu boleh kecewa dengan anak-anakmu, tapi kata-katamu harus menjadi kata-kata yang penuh berkat. Amin. Tarpasu-pasu ma hamu angka gellengki sude. Juk ni rohami simpan. So tung las hian na tertinggal. Amin. Angka naposo be da, boleh semangat. Boleh kamu sekarang yang beli pulsa bapakmu. Boleh kamu sekarang yang memikirkan banyak di rumahmu. Tapi jaga kata-katamu. Unang dok. Anggo so au be na manarihon jabu on, ndang na martimus be on, unang nimmu. Jaga. Lakukan semuanya itu dengan kualitas hidup yang terbaik. Abe, pasti tori na laon de. Sotik ngai namon, tetaplah bersyukur kepada Tuhan. On ma na parpudi. Abe, antong, boha, tahamauliatehon ma sude. Hamauliatehon ma, memang i nama jambarmu. Tu da parduren jaya on ma, boha, las do rohami duren jaya on? Tole ma, manang na boha pe duren jaya on, nikmati ma. Unang pikiri gareja na asing. Alai on ma. Las do roham na i jabumi? Las, i do jabum. Unang i jabum ho, alai bayanganmu jabu ni jolma. Tabona i jabu ni anate inna. Sega ho ibaen i. Saonari dia ma sihamauliatehononta i? Bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang tetap selama-lamanya. Dia tidak berubah. Holong ni roha ni Debata nantoari, hot do i sogot ro di saleleng ni lelengna. Anggo so hot holong ni rohana i, anggo ala ni dosa na taula i, uhumonna nama hita. Alai holong ni rohana i, hot ma ibana tusi. Torus do isarihon hita. Ahu pe sai hudok di bagasan ngolungkon, burjuna i hape Tuhan i ate. Ai na godangan na so hutagam isarihon Debata. Bereng hamu ma ni, ai ndang luar biasa do hamu angka na senior ro halak on na dua. Ai mandokkon hatangku pe mabiar do ahu dohot marjamita nangkin i, sai hubereng do bohi ni halak on na dua. Ai angka seniorhu on. Ai muruk ahu annon songon praeses ndang suman. Ai angka abangku. Sai bereng hamu. Alai na huhabaranihon, asi ni roha ni Tuhan i ma. Hujalo ma ahu dohot diringku. Hujalo ma ahu dohot ngolungku. Laos songon i ma ahu tu angka anggingkon ni on. Sarupa do jagonami. Ala nang taon na ro pandita fungsional nama ra muse di HKBP. Ai habis nama on. Na bereng hamu na. Anggo di portibi on do ndang adong na hot manang aha. Ala ni unang pangasahon. Boi do tabo parsaoranmu saonari. Anggo parsaoran ala ni portibi on do sega do i. Alai molo ala ni holong ni roha ni Debata, ingot ma. I on do jaminan di ahu. Debata do na mangkaholongi rumah tanggangku, dungkon ojak hami marrumah tangga dohot boru Nainggolan on. Ala ni porsea do ahu, Debata na sarupa i do annon manaruhon hami sahat tu na saur matua haduan. Ate hasian? I do tabona. Jadi naeng dohononku, boha do hita manjaga on. Nda so mauliate dohonon. Dinamika ni ngolu on kadang menanjak, kadang menurun, kadang ada pergumulan dan ada sukacita. Sampai satu hari ini, Tuhan adalah Tuhan yang setia menuntun kehidupan saya. Antong mauliate ma tadok tu Debata. Maka orang muda ini jalanlah terus. Tuhan sudah memberkatimu selama ini. Di depan jangan pernah takut. Masa depanmu adalah masa depan yang terbaik. Karena Tuhan yang kekal itu adalah Tuhan yang ada bersamamu. Dialah penebusmu. Dosamu tidak akan pernah diperhitungkan. Alai asi ni rohana i do na torus meluap. Jala ni barani ma hita mandok, molo mangolu pe ahu nuaeng, mangolu ala ni asi ni roha ni Debata. Ala ni selamat memasuki masa pensiun ma tu amanta Pandita Pantas Manalu. Ipasupasu Debata ma di masa pensiun. Ipasupasu Debata ma amanta Pandita Siahaan manorushon ulaon pandita resort dison. Mangasahon Kristus na manobus hita i. Dipargogoi ma hita di angka ulaonta be. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Jahowa di hatam na mamangkulingi hami. Mansai las rohanami dipaingot Ho. Asa unang dosa i be na menguasai dirinami. Alai dia na denggan hombar tu haporseaonnami, i ma huula hami. Ingkon barani hami pasidingkon dosa. Jala ingkon maila hami. Kami adalah orang yang paling malang kalau kami masih hidup bergelimang dengan dosa. Tontu ndang adong jolma na singkop. Alai ajari ma hami torus membaharui diri. Jala i do ulaon ni huria, i do ulaon ni na porsea. Harus berani secara terus-menerus membaharui diri. Asa suman tu Kristus i hami. Ala ni di mana pun kami berada, maka hutang yang harus kami bayar adalah kehadiran kami harus menjadi kehadiran yang melakukan perbuatan baik. Antong pangke ma hami pasonangkon roha ni saluhut, lumobi pasonangkon roham. Asa sian panobusionmi ma tarida ngolu na lam dumenggan di ngolunami. Antong raphon Ho ma hami, raphon Ho ma ruas ni huriam on. Godang na pinarungkilhonna, godang angka na maol. Alai unang loas angka na maol dohot na hansit i na pinarungkilhonna i, mambahen nasida madabu tu dosa. Alai ingkon mangolu di bagasan panobusionmi ma nasida tongtong. Asi roham sarihon nasida. Di angka na marungkil secara ekonomi hamonangkon. Di angka na marungkil di rumah tangga lehon dame. Di angka naposo na marsikola lehon angka habisuhon asa marujung parsikolaanna di tingki na be. Jala di angka na masihol di pangkarejoan patuduonmu non i jodoh terbaik. Lumobi tahe Tuhan parpudi on mansai bahat do sian ruas ni huriam naung leleng marrumah tangga. Alai ndang dapotan ianakhon dope. Pasupasu ma Tuhan bortian ni angka ina na so tumubuhon anak dope. Asa tumubuhon anak nasida. Laos songon i ma angka parhalado ni huriam, pasupasu ma manghobasi huria on. Lam marsada di bagasan lomo ni roham. Mauliate di panghobasion amanami Pandita Manalu manghobasi huriam HKBP na saleleng on. Lobi 30 taon nasida manghobasi. Alani molo marujung i nuaeng, Ho do na manjou mamillit nasida. Jamita nasida nga jamita na mangolu di tongatonga ni ruas ni huriam. Alai songon jolma na mangolu hami, Sai olo do adong hagaleon, molo jumpang hagaleon i, ho ma na margogoihon amanami on, jala boi di bagasan dame las ni roha, gogo haporseaonna sian ho ibana mamasuki masa pensiun i. Marhasehaton ma ibana rap dohot inanami, mandalani ngolu ale Tuhan, parbue ni angka jamitana na saleleng on di huriam HKBP, jala parpudi di HKBP Duren Jaya on. Marpanumpak ma i di ngoluna. Tangiang dohot las ni roha ni ruas ni huria, torus ma paihutihuti ibana, aloaloanmu do i. Mauliate ala ditongon ho amanami Pandita Halomoan Siahaan manorushon ulaon muse di inganan on. Mamasumasu ma ho lam marsahala amanami, manghobasi di tongatonga ni huria on. Antong marsangap ma ho marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen.